Мана Долгов Валерий Васильевич тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ 1954 ҫулхи июнь уйӑхӗнче Сиккасси салинче Канаш районӗнче ҫуралнӑ. Хресчен ҫемйинче. 1961 ҫулта Сиккассинчи вӑтам шкула пӗрремӗш класа кайнӑ. 1971 ҫулта ҫав шкула пӗтернӗ хыҫҫӑн пӗр ҫулталӑк хушши Сиккассинчи вӑтам шкулӗнче шкул шкул директорӗн пулӑшуҫи пулса ӗҫлерӗм. Ун хыҫҫӑн мана Совет ҫарне илчӗҫ. Икӗ ҫул хушши Ленинград хулинче служить тунӑ хыҫҫӑн Чӑваш ял хуҫалӑх институтне агрономи факультетне вӗренме кӗтӗм. 1980 ҫулта ял хуҫалӑх институтне пӗтернӗ хыҫҫӑн мана направлени пирӗн Канаш районӗнчи Канаш хуҫалӑха ӗҫлеме ячӗҫ. Канаш хуҫалӑхра эпӗ 3 ҫул хушши ӗҫлерӗм тӗп агрономра, агроном пулса. Ун хыҫҫӑн Канаш хуҫалӑхра мана ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем председатель колхоз ертсе пымашкӑн шанса пачӗҫ. Хуҫалӑх ертӳҫинче эпӗ 28 ҫул хушши ӗҫлерӗм. Ҫавӑн пекех 3 ҫул хушши тӗп агрономра пулса ӗҫленӗ. 28 ҫул хушшинче ӗнтӗ хуҫалӑхра ӗҫленӗ май чылай ӗҫсем туса лекрӗ. Вӗсем шутӗнче чӑнах та эпир машина трупа строить турӑмӑр, ҫавӑн пекех фермӑсем строить турӑмӑр, ҫулсене ҫӗнетрӗмӗр, колбасный, макаронный цехсем, швейный цехсем туса вӗсене ӗҫлеттертӗмӗр. Нумай чӑнах та халӑхсем пурнӑҫне лайӑхлатас тесе нумай ӗҫсем турӑмӑр. Ҫавӑн пекех чӑнах та калас пулать, ял хуҫалӑхӗнче те выльӑх-чӗрлӗх выльӑх-чӗрлӗх шутне нумай ӳстертӗмӗр, вӗсен ӑратне ӳстертӗмӗр. Ҫавӑн пекех чӑнах та каламалла, ҫав хуҫалӑхӗнче, ҫав хуҫалӑх культурисен тухӑҫне те ӳстерес тесе сахал мар тӑрӑшрӑмӑр. Эпир ӗҫленӗ вӑхӑтра чӑнах та каламалла, хуҫалӑхра кашни гектартан 34 центнертен кая мар туса илнӗ. Эпир ҫавӑн пекех, конечно, хуҫалӑхра ӗҫлекенсем те чылай пулнӑ. Тӑватӑ бригада пулнӑ, икӗ ферма пулнӑ, ҫавӑн пекех пулнӑ хурт хӑмӑр тытса тӑнӑ и сурӑх фермисем пулнӑ. Пурӗ акмалли ҫӗрсем 1340 гектар акмалли ҫӗрччӗ. Ҫав ҫӗрсенче чӑнах та пирӗн 200 гектара яхӑн кашни ҫӗрулми туса илнӗ. Унсӑр кашни гектартан эпир 250, 300 центнертан кая мар ҫӗрулми туса илнӗ. 600, 700 центнертан кая мар выльӑх кӑшманӗ туса илнӗ. 34 вӑтӑр центнер кашни гектартан ҫӗр тӗшӗллӗ тырӑсем туса илнӗ. Кашни ҫулах хамӑр выльӑхсем валли, общество выльӑх валли апат единици 28 32 центнера кайма хатӗрлесе ҫитернӗ. Унсӑр пуҫне чӑнах та ҫамрӑк специалистсене ял хуҫалӑхне хӑварас тесе сахал мар чӑнах та ҫуртсем строить тунӑ подряд ечӗпе ҫавӑн пекех хамӑр калас пулать, хамӑр хозяйствӑн способпалан та ҫамрӑксене валли ҫуртсене чӑнах та кашни ялтах строить тума тӑрӑшнӑ. Туринта вара Мӑкри ялӗнче, Кармами ялӗнче ҫав пекех Чакаҫ ялӗсенче строить тунӑ. Паянхи кун та чӑнах та ҫав ҫулсенче ҫамрӑк специалистсем, ҫавӑн пекех ытти специалистсем пурӑнаҫҫӗ. Хуҫалӑхра ӗҫленӗ вӑхӑтра ӗнтӗ чӑнах та хуҫалӑхсен, ялти специалистсен ӗҫне те лайӑхлатас тесе нумай тӑрӑшнӑ. Ҫавна пула ӗнтӗ мана та 1942 ҫулхи итогсем тӑрӑх Ленла комсомол лауреат ятне пачӗҫ. Унсӑр пуҫне эпӗ Патшалӑх Канашӗн депутачӗ созывӗн икӗ иккӗмӗш тата виҫҫӗмӗш созывсенче пулса ӗҫлерӗм. Мана 1983 ҫулта Ленин ҫавӑн пекех хӗрлӗ халӑхсен хӗрлӗ орденӗпе наградӑларӗҫ. Ҫавӑн пек чӑнах та тӗрлӗрен ытти медальсемпе орденсем пулчӗҫ. Чылай вӑхӑт хушши чӑнах та Канаш районӗн, ҫавӑн пекех Чакаҫ ял совечӗн депутачӗсем пулса ӗҫлерӗм. Ҫавӑн пек чылай общество ӗҫсенче хутшӑннӑ.